trenditeadlikud Beatrice ja Eduard sel nädalal trennis. Ainuke probleem, mis see nüüd tekis, oli tõesti see, et Beatrice natukene jäid see selliseks põhjamaiseks, et see peaks olema palju rohkem temperamenti. See kramp, mis läks sisse, sinna ta jäi. Ja see oli jube. Minu jaoks oli see kõige jubedam kogemus, ma arvan. Peaproovis läks väga kehvasti ja siis kõik käisid ja lohutasid, kui peaproovis läks halvasti, siis esinemine tuleb väga hästi välja. Aga see reegel ei toimi, nüüd ma tean. Mulle tundub, et siin on nagu väga palju mängivad mingid need samad just, et tuleb mingid tundeid mängida välja ja see minu jaoks oli üsna siukene kahtlane värk. Sviivu, sviival, sviival. Mis sa suks tässä teha? Oot, ma kaalun sinus kaks korda rohkem. Me teeme ainult poos. No, ära ütle niimoodi. Mul on hästi balanseeritud põhisikusaamud, põhisaamud ja poosid. Nagu peab olema härrad kohtunikud, ma mõtlesin spitsaalselt. Me paneme põhisaamud ja poosid. Et on näha, et Beatrice oskab tantsida muusikas. Millised on põhisaamud? Kutsume rumbaks põrandale paari number 6, Beatrice ja tema partner Eduard Korotin. Beatrice ja Eduard Korotin. Bravo! Suur tänu!